Seorang pria nekat menantang dirinya sendiri untuk memakan 200.000 keripik nachos dalam waktu 12 jam. Tantangan gila ini tidak hanya menguji batas kemampuan fisiknya, tetapi juga membuat penonton penasaran akan hasil akhirnya. Dengan setiap gigitan, rasa penasaran semakin memuncak. Apakah ia berhasil mencapai targetnya atau menyerah di tengah jalan? Hasilnya benar-benar di luar dugaan dan mungkin akan membuatmu berpikir dua kali jika ingin mencobanya.